Buenos días, este es mi proyecto en 3D representando la letra R. Estos son mis planos. Este plano está representado en AutoCAD y las medidas las vamos a representar en el proyecto físico. Vamos a comprobar el alto, que es de 30 centímetros. Ahora comprobamos el ancho, que es de 25 centímetros. Por último, vamos a revisar la profundidad, que es de 10 centímetros. Este es el proyecto finalizado. Está hecho con cartón y pintura texturizada y brillo. Está hecha en 3D y esta representa mi inicial de mi nombre, Ruce Rodríguez. Muchas gracias.